Nid yw cydraddoldeb yn golygu trin pawb yr un ffordd. Yn hytrach, mae cydraddoldeb am gyfnabod ein gwahaniaethau a cheisio galluogi pawb i gael yr un cyfleoedd yn fywyd, i gynnwys mynediad i addysg, hyfforddiant a chyflogaeth. Mae cydraddoldeb am degwch o dan ddeb cydraddoldeb 2010, ble mae nodweddion canlynol wedi gwarchod. Cyfeiriadydd rywiol, oedran, anabledd, ailbenni rywioldeb, status priodas neu bartneriaeth sifil, mamolaeth a beichrogiaeth, hil, crefydd neu gred a rywioldeb. Wrth ochr y nodweddion gwarchodedig o dan y ddeddf cydraddoldeb, rydyn ni'n adnabod yr angen am dealltwriaeth, urddas a pharch, mewn perthynas i hunaniaeth, rhywydd a mynegiant a hefyd ffactorau economaidd gymdeithasol. Fel cefndiroedd ysgol, lleoliad daearyddiol, incwm, statws riant a phrofiad bywyd gwaith. Rydym yn cydnabod bod y categoriau wahaniaeth ddim pob tro yn bendant, ond ym hytrach yn gallu bod yn hylifol, trwy barchu hawl unigolyn i hunan ddiffinio. Rydym yn cydnabod nad oes un diwylliant yn gynhenid ragorach nag un arall. Mae ymwyaeth am dathlu ein gwahaniaethau a deall i bod ni gyd yn unigryw, tra bod gyda ni cwlwm cyffredin o ddyniolaeth. Mae'n hynod o bwysig i gefnogi a diogelu amrywiaeth, trwy werthfawrogi unigolion a grwpiau yn rhydd o ragfarn a trwy sicrhau hinsawdd ble mae equity a pharch at ei gilydd yn gynhedyd. Bydd cynhwysiad yn sicrhau bod pawb yn cael teimlad o werth, ac yn bwysig, yn adrodd gwerth. Mae hi'n gwrthwynebu wahardd, sef gadael pobl mas. Mae Llywodraeth Cymru yn ymroddedig i EDI, i wneud â chreu Cymru fwy cyfartal, un o'r 7 nod llesiant sylfaenol ar gyfer cenedlaethau dyfodol, ac mae'r GIG yn ymroddedig i un delfrydau. Pan mae'n dod i gefnogi ein cydweithwyr, cleifion, defnyddwyr gwasanaeth ac yn y blaen, mae angen i ni'n sgiliau allweddol fod yn gwrando, empathi a thosturi. Mae cydraddoldeb, amrywiaeth a chynhwysiant yn edrych fel ti a fi, fel ein cymdogion, ein cydweithwyr a'n teulu yn y gymuned ehangach. Mae gan bob un ohonom rôl i chwarae yn gwneud bywydau pawb yn well. Mae hwn, ar adegau, yn golygu bod angen i ni ddysgu ymddygiadau neu hyd yn oed herio ymddygiad pobl eraill. Ond, mae rhaid i ni barhau. Creu GIG a Chymru sy'n gwerthfawrogi pob unigolyn, pwy bynnag y bo.